Impelma Matangkuli. Allahu Akbar. Kan? Terus perjalanan waktu hana pernah takalon, hana pernah teubayang bahwa HP nyan roh nyoe hana tueng lé di na roh nyoe. Baru jih kok gerak aju. Ya kan? Ka keunong HP 315, keunong HP polifonik dudoe kan? Ka na HP 300. Ya, ka na 250. Mana tu? Oh, iya, mana lah? Ya. 200, oh, 250 tu. Jadi ka terus berkembang, berkembang sampai dari HP biasa ka jeuet keu HP polifonik, lheueh nyan ka jeuet keu HP nyang na kamera dan sebagainya. Terus, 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 terus sampai hari ini. Watée tatanyong, sebenarnya di Allah Taala peue rahasia geupercepat perjalanan ilmu dan teknologi sehingga pada tahun 2019 ini semua dunia memiliki alat ini. Ada apa rahasia Allah? Thon Hijriah padub? 1441 Hijriah. Di dalam kitab tafsir Jalalain, Rasulullah pernah menyebutkan umur dunia. Rasulullah pernah ditanya oleh sahabat, "Mantong treb ya Rasulullah kiamat?" Jawab oleh Rasulullah, "Umur dunia 1000 tahun setelahku." Lheueh lôn hana lé 1000 thon. Apabila manusia pada saat itu takwa kepada Allah, taat kepada Allah, Allah akan menambahkan nisfuha. Geutamah 500 thon. Ya, fa ba'daha wallahu a'lam. Lheueh nyan hanya Allah yang tahu. Meunyoe ureuëng taat pada umur donya 1000 thon, lam donya nyoe ureuëng taat ramé, maka Allah geutamah 500 thon. Berarti nyoe geutanyoe ka tamong dalam masa bonus. Masa umur dunia nyang geutamah lé Allah Subhanahu Wa Taala. Pakon? Karena nyoe 1441. Ka nyoe. Man meunyoe teukeudi geukheun Nabi 1000 thon, lheueh lôn wafeuet, meunyoe ureuëng taat geutamah 500 thon teuk. Ya, hakikat bandum Allah yang tahu. Pajan ka na cit singoh, ka na cit lusa, nyoe wallahu a'lam. Hanya Allah yang tahu. Yang hakikat pajan terjadi kiamat. Tapi isyarah Allah mengatakan bahwa umur dunia tidak lebih 1500 tahun. Meunyoe uroe nyoe 1441 Hijriah. Padub thon teuk kira-kira nyang paih 500 thon. Nyang paih 1500. Mana penting nyang paih padub? Limong. Leubeh kureueng 59 thon teuk. Meunyoe 59 thon teuk. Katakanlah, meuseu umu lôn 40 thon. Teukeudi meuseu panyang umu lôn nyan, bék lé teupeugah untuk taneuk ureuëng, ék droe hana lé. Hana boleh kata jual. Nyan. Ka. Paléng nyang paléng tayang. Ini senyum umur 5 thon. Berarti pada saat itu mungkin dia berumur sekitar 55 tahun. Ya. Nyan baru trok bak thon 1500. Nyang peureulée teupeugah di balik sebuah kejadian peristiwa kiamat apa? Sebelum kiamat tiba, Allah Taala akan menyampaikan Islam itu sampai kepada pelosok manusia yang tinggai sidroe itu. Sidroe itu aja lam keuleumbu, ideh lam klek-klok, lam guha tinggai. Dia Islam pasti akan sampai ke sana. Nyan janji Rasulullah. Hana kan kiamat nyoe, nyoe Islam nyoe gohlom trok di Dipu ureuëng. Meunyoe bandum ureuëng gohlom Dipu, beusena saboh kelompok di daerah Kutub Utara ini. Hana trok lom Islam, nyan hana kiamat. Kan apa kan? Hana untuk uroe kiamat ini protes. Lôn hana kuteupeu na Islam nyan. Ya, aman haji. Sabab nyan hana jiteupeue di zaman fatarah, geupeumah. Ureuëng hana trok syariat kan? Geupeumah lé Allah Taala. Nyoe sementara lheueh lahé Nabi, la nabiyya ba'da, hana lé Nabi oleh Nabi Muhammad. Dan dunia itu kiamat setelah semua orang mengenal tentang Islam. Walaupun dia tidak beriman.